សព្ទាទី 3 ថ្ងៃទី 1 ព្រះជាម្ចាស់កសាងអង្គទ្រង់ផ្ទាល់នៅក្នុងព្រះគ្រីស្ទចូលមកក្នុងខ្លួនរបស់យើងលេខរ៉ូម៉ាំង 1 ពី 36 ចំពោះ7ខ 12ដល់ខ 14 គឺជាការបើកសម្ដែងពីទំនាយតាមរយៈអត្ថប្បដិរូបដែលបង្ហាញឲ្យយើងមើលឃើញថាយើងត្រូវការឲ្យព្រះកសាងព្រះគ្រីស្ទ ចូលមកក្នុងការកោរូបខាងក្នុងរបស់យើងដើម្បីឲ្យខ្លួនរបស់យើងទាំងមូលនឹងត្រូវបានកោរូបឡើងវិញដោយព្រះគ្រីស្ទកការកសាងក្រុមជំនុំផ្នែកសរីរាង្គដែលជារូបកាយរបស់ព្រះគ្រីស្ទតាមរយៈការដំណើរការមេត្តាពូលីខាងវិញ្ញាណតាមការពិត គឺជាអ្វីដែលព្រះយេហូវាបានទាយដល់ដាវីតតាមអត្ថប្បដិរូបនៅក្នុងសាមយ៉ូអែលខ្សែទី 2 ចំពុះ 7 ខ 12ដល់ខ 14 មានតែតាមរយៈដំណើរការនេះប៉ុណ្ណោះទើបអាចធ្វើឲ្យមនុស្សផ្លាស់ប្រែទៅជាកូនរបស់ព្រះហើយអ្វីដែលនៅខាងមនុស្សពូជរបស់មនុស្សអាចក្លាយជាអ្វីមួយ ដែលជាព្រះកូនរបស់ព្រះខដើម្បីឲ្យការកសាងរបស់ព្រះជាម្ចាស់កើតឡើងយើងត្រូវស្រូបយកកាន់រំលាយនិងទទួលយកព្រះគ្រីស្ទដ៏ជាព្រះវិញ្ញាណផ្នែកសរីរាង្គដែលជាព្រះវិញ្ញាណផ្ដល់ជីវិតជាអាហារទឹកនិងជាខ្យល់ដង្ហើមខាងវិញ្ញាណរបស់យើង 1 នៅពេលដែលយើងទទួលអំណរព្រះគ្រីស្ទ ឥឡូវនេះដោយការបរិភោគផឹកនិងដកដង្ហើមទ្រង់នោះដំណើរការមេត្តាពូលីកើតឡើងនៅក្នុងយើង ដើម្បីឲ្យយើងអាចបត់ពិសោធន៍ដំណើរការមេត្តាពូលីសនៃការកាន់រំលាយនិងការស្រូបយកខាងវិញ្ញាណដែលបង្កើតការផ្លាស់ប្ដូរក្នុងជីវិតបន្តិចម្ដងនៅខាងក្នុង 3. ដំណើរការមេត្តាពូលីសនេះគឺជាការផ្លាស់ប្រែហើយការផ្លាស់ប្រែនេះគឺជាការកសាងការបំរុងចិញ្ចឹមនៅពេលព្រឹក 2 សាមយ៉ូអែលចំពុះ 7 ខ 12ដល់ខ 14 កាលណាឯងបានរស់នៅគ្រប់កំណត់អាយុហើយរួចបានដេកលក់ទៅជាមួយនឹងពួកឯងចកោឯងនោះឯងនឹងតាំងពូជពងដែលកើតពីឯងមកឲ្យសោយរាជឡើងជំនួសឯងហើយឯងនឹងតាំងរាជវាឲ្យខ្ជាប់ខ្ជួនឡើង វាគឺវាដែលនឹងស្້າງវិហារមួយសម្រាប់ឈ្មោះអញហើយអញនឹងតាំងបល្ល័ង្គនៃរាជវាឲ្យនៅឋិតថេរជាដរាបទៅអញនឹងធ្វើជាឪពុកដល់វាហើយវានឹងធ្វើជាកូនដល់អញដាវីតចង់កសាងដំណាក់របស់ព្រះប៉ុន្តែព្រះចង់ឲ្យដាវីតដឹងថាគាត់ត្រូវការឲ្យព្រះកសាង ព្រះគ្រីស្ទចូលទៅក្នុងគាត់ដូច្នេះ 2 សាមយ៉ូអែលខ្សែទី 2 គឺជាការចំពុះ 7គឺជាការបើកសម្ដែងពីទំនាយមួយតាមរយៈអត្ថប្បដិរូបដែលបង្ហាញយើងថាយើងមិនចាំបាច់កសាងអ្វីមួយសម្រាប់ព្រះនោះទេយើងសូម្បីតែមិនអាចធ្វើរឿងនេះបានឡើយ យើងអាចកសាងអ្វីមួយសម្រាប់ព្រះដោយខ្លួនយើងឬដោយចំណេះដឹងអំពីព្រះគម្ពីរនិងទ្រឹស្ដីរបស់យើងបានឡើយយើងត្រូវការឲ្យព្រះជាម្ចាស់កសាងព្រះគ្រីស្ទចូលទៅក្នុងការកោរូបខាងក្នុងរបស់យើងដើម្បីឲ្យខ្លួនរបស់យើងទាំងស្រុងនឹងត្រូវបានកោរូបឡើងជាថ្មី ដោយព្រះគ្រីស្ទជាលទ្ធផលយើងមិនត្រឹមតែបានផ្លាស់ប្រែប៉ុណ្ណោះទេ
Bọn tay dương trâu bán phát bài. Pi mà nụ mùi bộ phết, từ chìa mùi bộ phết xên tiệt. Chùm phúc bàm pi bằng hàng dương giang sầm ánh thả. Bà chìa mà cha mình trâu ca, ao dương co sang ở với mùi xâm rạp trung tì. Dương mình men chìa vầy, dương khá miên ở vầy sao. Hào dương mình ai thua vầy bàn tì. Đôi chân nè dương trâu ca ao bà kì trâu bán thua cá cho tực nông khuôn rộp bỏ dương tiền sông. Nếu trăng trong nội này dương trâu bị cha nà đoan tiết hả. À vầy tự cư chìa phai nà ca cụp cron rộp bỏ bè. Phai nà ca cụp cron rộp bỏ bè cư chìa cá thua cá ao ong trông toa cho tực nông dương nông bè kri đô chìa cá prai sạp hiệp rộp bỏ trông. Tam bà dạ ca sổ cốt nâng ca ru lãng vệnh. Bà kri bàn khai mục chìa bà vì nhìn bà đó chì vật. Ây lâu nì dương trời ca ạc nâng nhạt. Aoi bà thơ ca aoi bà kri đô chìa bà vì nhìn cho tực nông cụp này nây luôn rồi bỏ dương. Ca nà bà thơ ca nì can tài tràn nụ dương nâng ai bà ca can tài tràn thả. Ai khá nhóm, đại khá nhóm ruộng nâu, nụ cư xâm ra bà kri tì. Nâng khá nhóm, bàn chọp chàng cho mùi nâng bà kri, bàn tay khá nhóm ruộng nâu, mình men chì khá nhóm tiệt, cư chìa bà kri, trông ruộng nông khá nhóm vệnh. Ôm nàn thang ngày nì, ca phát bà cư chìa ca đọm ná ca mê ta bù lì, đại phát bà đô dương, đòi, bọn thêm ông ở thiết mây mùi chùm nguồn cho một nông luôn rồi bỏ dương nâng bọn đánh ông ở thiết chắc chảnh. Nếu trai bàn bùn dồn bằng hành đòi nẹ miên bò xâm bò bay đại miên sô cập phép là ổ. Tám rồi dạ cả bò đi phốc nâng cả cân rùm lê à hà. Nâng cả sốp dọc à hà bàn dạng trăm trâu chia bỏ chạm tháng ngày. Các bầm rộng trên châm này thưa ở dương miền đầm ná ca mê ta bồ lì. Đại nơi khăn nông đầm ná ca này. Ông ở thiệt mây trời bàn nôm chồn. Hồi ông ở thiệt chắc trời bàn bận đánh chảnh. Đối khăn nha đại dương trời tổ tua dược. Các bầm rộng trên châm khang vị nhiên bi mùi thang ngày từ mùi thang ngày. Các bầm rộng trên châm này nâng quốc cung dương đòi ông ở thiệt mây. Dương dọc rộp bỏ chắc chảnh. Bằng tách mà đông, bằng tách mà đông. Dương nâng chậm ràng thông, phát bà đô. Nâng bênh vây chìa chạc tùm. Ní cư chìa ca phát bà rè. Phải nà ca cụp cụ rộng rộp bỏ bè. Cư ca thơ ca. Aoi ong trông tòa cho mọc nông dương. Đàm bây ở dương ai bót bì sao đàm ná ca mê ta bù lì. Ní ca cân rùm lìa. Nâng ca sốp dọc khang vị nhiên bài bà này. Đại bằng có ở miền cá phát bà đô. Bằng tách mà đông, bằng tách mà đông. Nơi khăn nông chỉ vật. Các đại bà có sang ông trông tòa cho một khăn nông luôn rồi bỏ dương. Cư chìa rương ra sở rây riêng tiền sổng. Đảm bây ai cá có sang bài bà này. Các là dương trâu tổ tua dọc. Căn rùm lìa nâng sốp dọc ông ở thiệt sở rây riêng. À ha nâng tật khang vị nhiên rồi bỏ dường. Cứ chìa bà kri đô chìa bà vị nhiên phát nay sẽ rây riêng. Cứ bà kri đại chìa bà vị nhiên phát đó chìa vật. Sắp ngay nì khăn ông niêm chìa bà vị nhiên bà ông. Bất bà gọt miên bà chôn rua nâng nâu nìa bê bà chục bọn. Nâu bê đại dương tổ tu ẩm nọ bà kri đòi cả bò rì phốc phắc nâng đọ đồng hà ấm trốn. Nú, đầm ná ca mê ta bù lì, ca cân rùm lì kháng vị nhiên, hào ca thơ mê ta bù lì, nâng ca miên lăng nâng nông dường. Tam rồi dạ đầm ná ca mê ta bù lì nì, bà kri trơ bàn, co rục cho một nông luôn rồi bỏ dường. Ca co rục nì, cư chìa ca co sàng. Đốt chân nè bà kri cầm bùng tại co sàng, ông trông tòa cho một nông dường. Đại chìa ca co rút khăn nông rồi bỏ dường. Lát tập hoa này ca co sang bài này cứ thả.
dương khai chìa mà nụ bị xe nụ cư chìa vẹ chì vẹ này rụ cài rồi bỏ bẻ kể cả có sang trong chùm nôm phái xảy ra riêng đại chìa rụ cài rồi bỏ bẻ kể tam rồi dạ đầm nà ca mê ta bồ lê khang vị nhiên bếp nê tam bất tớ cư chìa vầy đại bà dê hô va bàn tiê đo đào vít tam ạ thạ bạc đề rụ nơi khăn Pi xăm nhu e chung phúc rằm pi, khó đọc pi, đọc khó đọc buồn. Miễn tại tam rồi dạ đồng ná ca ni phần nô, tớp mà nô, ai trơ bàn, phát prai tư chìa con con rồi bọc bẻ. Miễn tại tam rồi dạ đồng ná ca ni tế, tớp ai thơ ai, ở vây muôi rồi bọc mà nô. Pui rồi bọc mà nô, ai khai tư chìa bẻ, con rồi bọc bẻ. Tam ạ thạp bà đề rô, bẻ, bàn tiê. Đó David ông bị rương ni nâu bê đài bà ông. Bàn miên bàn tu từ cánh David thả bụi rồi bỏ David nâng khai chìa côn rồi bỏ bà. Ní bàn chìa thả bụi mà nô nâng khai chìa bụi chìa côn rồi bỏ bà. Ní cứ chào vậy đại dương cầm bụng bót bí sao nâu sắp ngày nì. Đối chân nè dương đài chìa bụi nè chưa không bè kì cư chia mà đủ bị xe nàng chạy lẽ bố chia trọp đồng miên đồng lại nơi không bè nết rồi bỏ bè.